A la persona que ustedes ven ahí atrás, él es un integrante del team. No se ha podido presentar, pero pronto vamos a traer videos de él. Hasta la próxima. Adiós. Bueno amigos de YouTube, aquí estamos con un nuevo video. Hoy vamos a hacer el bike check. Lo primero que tuvimos que tomar en cuenta fue el manillar, más conocido que en México como manubrio. Es marca Gorilla, medida de 8.5. El poste viene siendo Gorilla Over. La horquilla es Gorilla Over, igual manera. La llanta delantera, igual que la trasera, son Innova y el centro es Quando. El cuadro viene siendo marca Gorilla, Flash, Centro Mid y las palancas desconozco marca. La cadena viene siendo medio eslabón, marca Gorilla y la estrella también. La masa trasera es eje grueso y masa Quando. El asiento viene siendo marca Gorilla. Los pedales son WP-41. Bueno amigos, espero que les haya gustado el video y esto es mi bike check.